We use single tonguing, double tonguing, triple tonguing. That's all I know so far. But there are several variants of it. The tonguing is not essential in order to produce staccato notes. What is essential is that it is well supported by the air. The tongue itself is doing a minimal motion just to precise the beginning of the note. And in order to achieve a nice and fast double tonguing, for instance, if you go very hard with the tongue, ta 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 ta, you're never going to be able to play fast. You need to go da ga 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 da of triplets, one after the other. But if you have only one, I recommend we learn from the trumpet players. They play tam ta ta ka tam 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 ta ta ka tam tam ta tam ta da. In Tchaikovsky's Fourth Symphony, in the beginning, for instance, ta ta ka tam tam tam. So whenever we have only one group of these notes, of these triplets, tam ta ta ka tam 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 ta ta ka ta ta da ka ta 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 ka ta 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 ka tam ta ta ka tam ta ta ka ta is much better, much more efficient, much more accurate rhythmically. If we go ta-ga-da-ta, we're putting an accent at the end. And if we go ta-ta-ga-da, we're putting the accent in the beginning of the group, which is much more rhythmical and much more the way it should be.